Petra, All India Radio Itanagar Dibrugarh. Ena la puchi jihu manulini. Eta ninjata chi kra hola keji ichumu umbre. Coronavirus embre he echago preya loga nane. Imu mi chipralage inu 45 mi preya libabuya embre khiminao geba corona vaccine thateji na laga. Aido keba alombro eko benana tapuhu hutaga imu tando duma agumi. Aidone akhonana anutagaji na lakea. Thursday machini keba state machi Chief Minister alombrogo corona vaccine thateo geba tika ustab lagene meeting jinega ho Prime Minister Narendra Modi me lame keba atika mama corona vaccination festival akhaji na lagakha. Buni Hamara Arunachal Abhiyan program akhaga ho Chief Minister Pema Khandu me lakega tika ustav he enala puchi jiholo ke mane jiholo pi libago akhaoda lagakha. Buni liba machini Arunachal Pradesh ma 810 ne malombre luane 75 corona mingi sutega bakha. Aido 810 ne malombre wane 79 praganaba. 56 shigaba asuhu corona mingi pragajim. Buni liba machini Chief Minister Pema Khandu me manga Governing Council Tomo Riba Institute of Health and Medical Science ma meeting jinege bakha. Aya machini Mr. Khandu me lame Medical College Hospital abe pranao geba government me athu teoda lagakha. TRIHMS ma block kani oko ajiga chahe dugum aji doji na lage bakha. TRIHMS Director Moji Jini me lame institute ma malo MBBS student abe purinao geba aji tega jida lage akha. Aido abe inu 23 ne inu 2024 mago keba subject ma 50 PG course eteo geba ega jida lake akha. Buni liba machini Civil Secretariat ma Chief Secretary Naresh Kumar me State Level Bankers Committee meeting jinega ho lame bank ma he abe prao geba jotega jimbuda lagakha. Mr. Kumar me banks ne financial institutes machi alombrogo lame Atmanirbhar package koko mane self help group KCC PMAY ma abe pranao geba athu teji na lage bakha. Buni liba machini Chief Minister Pema Khandu me sectoral ma Hamara Arunachal Abhiyan launch ega do libakha. Buni liba machini Mechuka atikama Minister of Agriculture, Horticulture, Veterinary, aidone Fishers me tourist geba athu tega geba kha. Minister me lame Mechuka atikama he abe tando pakupaya jote praubuda lage bakha. Khadi done Village Industry Commission me Kumar Sashaktikaran Program kokomane an huni geba upgradation training program on poultry lane akhaga cha bunin dobakha. Etani enjata chi kra ho alimon dobai. Echa All India Radio Itanagar Dibrugarh nali kra program ma chamta asha ho sokhe ama ho. Eta ne hando. Iri tayo chi asha chi ahu chi. Anja, anja jinenga ilaru, ilaru inu, inu inenga ilaru, ilaru anja, anja jinenga ilaru. Ilaru naunata ulakone ilaru nani naba naunata ulakone ilaru ini ini tani go nani naba hanoni iga ini ini tani go naunata hanoni iga. Bige kage mama ibi bage bolo laru. Jui nai moho inu tando laru. Bige kage mama ibi brage bolo laru. Jui nai moho inu tando laru ye. Anja, anja di moho. Anja me ngabu tula. Inu, inu i moho. Inu me ngabu tula. Anja, anja di lenga. Ilaru, ilaru ye. Inu, inu i nenga. Ilaru, ilaru ye. Anja, anja di nenga. Ilaru, ilaru ye. Ne chemta Mamta Melo chi chashe chi ahuji. Bige bichi chana uhi menu. Bige biya thuna uhi menu. Numo isi ane athugami. Numo isi ane chichagumi. Nunga doi hime. Nunga doi hime. Bige bichi chana uhi minu. Bige biya thuna uhi minu. Bige bichi chana uhi minu. Bige biya thuna uhi minu. Numo isi ane athugami. Numo isi ane chichagumi. Numo isi ane athugami. Numo isi ane chichagumi. Nunga dui himi. Nunga dui himi. Bige bichi chana uhi minu. Bige biya thuna uhi minu. Nuhanuma chiga dega mabe anu ame loga ulo jida. Nume kajige khopidane ega mabe anu shimi ulo jida. Nuhanuma chiga dega mabe anu ame loga Echamta Kada Krowa me ipu sine gachi ahuji. All India Radio Itanagar Dibrugarh ne ahega chi tanchi kya program alima o dobane ene hoya keba jipa jiga ba.